Mwabwino konse komwe mukuonera kanema ya Mibawa lero pa 15 November 2024, kukulandirani ku programu ya sabata ino ya Nzika Ikutinji. Kumbukirani kuti programu timakhala tikukambirana nkhani zosiyanasiyana zomwe zimakhudza chitukuko cha dziko, ndipo lero tabwera nayonso nkhani yofunikira kwambiri yomwe ingapange shape tsogolo la dziko lino. Nkhani yake ndikukhala makamaka yokhudza chisankho. Ine zina langa ndi Betha Chirwa, ndipo mwa nthawi zonse ndimakhala ndi poka la jenzika imene simayimba foni. Timabwera live kuzapereka maganizo athu, kupereka mmene ifenso tikuonera kuti zinthu kodi zikuyenda motani, komanso mwina tingachite motani kuti zinthu zipitirire kuyenda bwino. Cholinga cha program timakamba mobwerezabwereza kuti ndikupereka mpata kwa nzika kuti pereke maganizo. Pamwina pena timatha kukhala kuti mwina tikuona ngati zinthu zikuyenda bwino kapena mwina zinthu sizikuyenda bwino, komano kodi nzika ikakhala ku nyumba, ikamaliza kulima, ikamaliza kugwira ntchito zapakhomo, ikamaliza kuchita business, kodi makhala kuti nzika maganizo ake ndiotani pa nkhani zosiyanasiyana zomwe zikuchitika mdziko muno? Ndiye maganizo anu amakhala maganizo ofunikira kwambiri. Monga mmene ndanenera kuti lero tikhala kwambiri tikukhazikika pa nkhani zokhudza chisankho, pomwe dziko lino likhala likuchitisa chisankho chapatatu pa 16 September 2025. Chisankho chimenechi tizakhala tikusankha mtsogoleri wa dziko watsopano, phungu wa nyumba ya malamulo komanso kansala. Koma kuti tifikepo kuti lafikano tsiku lenileni lovotalo, pamakhala zinthu zambiri zokonzekera zomwe bungwe loyendetsa chisankho mdziko muno la Malawi Electoral Commission, MEC, limakhala ndithu likukonzekera kupanga ma activities osiyanasiyana kuti chisankhocho chizakhale chabata, chamtendere komanso chovomerezeka ndi munthu wina aliyense. Mene timafika mwezi wa September chaka chino 2024, bungwe la MEC linali kuti lakhazikisano ndandanda wa zochitikachitika zokonzekera chisankho cha chaka chamawa uno mwezi wa Novemba. Pakadali pano tili mu gawo lachiwiri la ntchito yolemba anthu mayina mukaundula wa voti. Gawo loyamba linachitika kale kuyambira mu October mpaka kufika pa 3 November, ndipo kuyambira pa 9 November kufikira pa 22 November ndi gawo lachiwiri lomwe likuchitika ndithu maboma osiyanasiyana, kuphatikizapo boma la Likoma, Kasungu, Nkhata Bay, Rumphi, Dowa, Mchinji, Zomba, Blantyre komanso Thyolo. Kodi gawo loyamba linayenda motani tisanafike ku gawo lachiwiri? Gawo loyamba tikhoza kufotokoza kuti mbali ina layenda bwino, komanso mwina mbali ina silinayende bwino kwenikweni. Pamene tikang'ana ma figures anthu amene anapita kukapanga register kumeneko, ndiye kuti onse tikayika pamodzi akumakwana at least 2.2 million anthu amene anapita kukalembetsa kumeneko. Mwina tikatengera mmene chilili chiwerengero cha maboma amene amachitika kalembera ameneyo, ndo tikamba chiwerengero cha anthu 2.2 million, mwina chikhoza kuti ndichotsikira kube pang'ono malinga ndi mmene mwina zimene kuti kukhalira. Pamwina tikang'ana total population ya dziko la Malawi, ndoti currently mwina tikuthamangira kuma 20 million. Of course, mwina tikang'ana ma 20 million, ena ndi ana oti sangakwanitse kuvota. Sanakwanitse zaka 18 zakubadwa. Komabe tikang'ana mmene chilili chiwerengero chonse cha dziko munochoka pa anthu zaka 18 kupita kumtunda uku, ndi chiwerengero choti ndi chambiri kuposa chiwerengero cha ana. Mwina tikamba kuti gawo loyamba maboma amene anachita kalembera, kuphatikiza amene boma ngati la Mulanje ndi madera ena mchigawo chapakati, oneka kuti mwina kumeneko anthu okwana 2.2 million ndi omwe anakwanitsa kukalembetsa. Imene mwina tikayipangano in groups kuona kuti kodi amayi ndi angati, abambo ndi angati, ndakuona kuti ambiri anali amayi, for over 1.3 million amayi amene anapita kukalembetsa kumene. Mmene mwina tikang'ana mbali ya abambo, na abambo okwana mwina at least 800,000 amene anapita kukachita kalembera, imene mwina ma figures pena sakuyenda bwino. Nkhani mwina imene takhalanso tikuyimva kuti turnout ikumakhala kuti ndiyochepa kwambiri ma centers amene anachita kalembera oyamba, angakhalenso ma centers amene akuchita kalembera mu gawo lachiwiri, zimene zikupereka nkhawa kuti ndi chifukwa chani anthu ambiri sakupita kukachita kalembera, kalembetsa mukaundula woponya voti. Kodi zimenezi zikupereka chithunzithunzi chotani? Nemwina tikang'ana mmene anafotokoza a MEC kuti ayi, mmene ife tinakonzera, tikuona kuti zinthu zayenda bwino mu gawo loyamba, kamba kuti mavuto analipo koma ndi ochepa. Anthu amene apatakapita pa center amakwanitsa kupanga register mu nthawi yabwino, chifukwa sizikumatenga nthawi mukapita mukapanga register. Mwina nkhani yokhudza magetsi, kuti mwina akhoza kupeza pamene magetsi azima, kuti anakonzekera bwino fana ndi ma genset. Ndi mwina ni overall tikhoza kuti gawo loyamba layenda bwino, mirokambala anthu okwana 2.2 million ndi omwe alembetsa mu gawo loyamba. Koma ngakhale mwina bungwe loyendetsa chisankho la MEC likunena zoti layenda bwino, anthu akuonabe ma gaps ena ndi ena. Choyambirira. Kwambiri kumakhala nkhani yophunzitsa anthu. Zikuoneka ngati kuti mwina bungwe la MEC pena ndi pena mauthenga sanathe kufikira wina aliyense amene akhonza kukhala kuti akuyenera kukalembesa kuti naye adzavote chaka chammawa. Mwina nkhani nankhani kuti anthu timadziwa kuti kukhala kalembera, komano mwina mauthenga sanafike bwino kuti kodi kalemberayo akuyamba liti, madera ake ati. Mwina tikukamba, mwina pakali pano zinthu zikusintha, mwina njira zimene timagwiritsa ntchito kale si zimene tikhoza kugwiritsa ntchito pakali pano, komano tisazithawe njira zakalekale zimene timagwiritsa ntchito. Current mwina tikumatha kudziwa kuti population yambiri imakwanitsa mwina kugwiritsa ntchito ma smartphone kapena mwina njira zamakono. Yes, tikhoza kugwiritsa njira zimenezozo kufalitsira Anthu mauthenga. Amakhoza kupeza mwayi onera kanema, onera kanema. Kumvetsera wailesi pa foni pamene kapena kupita pa pa internet. Internet kumene. Komano pali ndondomeko zina zimene sitikuyenera kuzisiya, ngakhale mwina pena timaziona ngati kuti ndi Zopanda zakalekale ntchito. Komanso mwina zopanda ntchito. Pali nkhani yokhudza ma community radio station. Pali madera ena oti amakhulupirira chimene achimva pa community radio yawo, potenga kuti mwina amakhala mauthenga ambiri ali muchiyankhulo chimene anthu akumene koko amatha kumva mosavuta. Komanso mwina nkhani yokhudza kumayenda ndi zimikuza mawu m'misewu yosiyanasiyana. Tikati tiyang'ane zisankho za mbuyo, aliyense akhoza kuvomereza kapena kukumbukira kuti tsiku ndi tsiku, masana, usiku, timaona galimoto ndithu Ikudutsa. Yachimkuza mawu ikudutsa, ikukamba ndithu mauthenga okhuza chisankho, Chisankho. Zomwe pakadali pano sizikuchitika kwenikweni. Sizikuchitika. Kuoneka kuti mwina pali gap, nkutheka kuti mwina ka mwina nkhani yokhudza budget kapena ndi zina zotero mwina zapangitsa kuti asatero, komano ndi nkhani imene ikanakhala yofunikira, chifukwa chokuti mwina anthu mauthenga timamva mosiyanasiyana. Ine ndikhoza kumva uthenga, koma mmene ndingakuzireni inu Makhala sukhala osiyana. mmene aini ake amatumiza uthenga uja autumizira, pamachitika zosiyana. Uthenga wapeza mwina wasintha in terms of tone yake mmene ilili, komanso mwina mawu ena ndikhoza kupeza mwina ndadutsa, kapena mwina mawu ena sindinayike, komano anali mawu ofunika kuti akhale mu uthenga umene zakupatsani inu. Ndi mwina ndi gawo limodzi limene likupangitsa kuti anthu ambiri asamakwanitse kupita kukatenga nawo gawo mukalembere, foti mauthengaja sakuapeza wani mu nthawi yoyenereka, komanso mwina sakuamvetsetsa bwinobwino. Kupatula bungwe la MEC, ndiolinso mwina mafumu ndi udindo wawo kuti adzauza anthu awo kuti kuno kalembera wachisankho wayamba. Okay, mwina nthawi zambiri amakhala kuti mwina agwiritsa ntchito pa sukulu. Funso nkunena dolo, mafumu mwina akudziwa? Mwinanso sakudziwa. Ndikuti mwina uthengano tiyambe blame kuchoka kwa atiye fonero, atiye amene kuti akumane ndi magulupu, Auze ma subjects awo. Ya, kenako uthenga upiteno m'mudzino kwa anthu amene ali kumudzi kwenikweni, kuti mwina nawonso uthenga uja akhale kuti no akudziwa, akumvetsetsa bwinobwino. Ndiye mwina kupatula mafumu, nkhani yokhudza mwina makamba kuti m'madera makhala makomiti amene amakhala kuyang'ana nkhani yokhudza chitukuko, kuti chitukuko chikuyenda bwanji, nawonso ali ndi udindo otenga mauthenga amene aja ndi kuwauza anthu nkhani yokhudza kalembera wa chisankho, chifukwa ndoti chisankho chonse chimakhala kuti chagona pa registration. Tikane tukapanga chisankho, alembetsa anthu 10, ndoti makhala mukudziwa kuti pa anthu 10 ndi amene akupita kukaponya vote. Ndoti mwanjira ina iliyonse mavoti sakuyenera kupitirira 10, akuyenera kukhala 10 below, kuti mwina nkutheka ena sanapita kukaponya voti kapena pa zifukwa zina mwina Koma anatisiya. analembetsa. Koma analembetsa. Ndeno chisankho tikakhala kuti tachiphonya popanga register apapa, makhala mwina konseku zinthu siziyenda bwino. Pamapeto pake namazapina tikudanda kuti anthu ambiri sanapite kukaponya voti. Yes, akhoza kukhala anthu ambiri sanapite kukaponya voti, koma Koma kodi kodi nchifukwa chani? analembetsa? Nchifukwa chaninso koma? Eya, kuti anthu analembetsa kuti apite akaponye voti? Ndiye mwina ndi nkhani imene tikuyenda kuti tiwunikire bwino kuyambira kubungwe la MEC komanso nthambi zina zimene zimakhala zikuthandizira nkhani yokhudza chisankho, kuti nkhani yokhudza voter apathy mwina ulendo unowu tisakhale nayo. Of course mwina ndi zinthu zoti zimatha kuchitika pena tikudziwa, komanso mwina pena zimatha kuchitika Penanso tisakudziwa. Nkomakhala ndi mafunso nazoti kodi ena ake andalewo azipani Akupanga zosiyanasiyana kuchani? Kodi akukhala ndi nthawi yomayenda ndi kumalimbikitsa anthu kuti akavote? Chifukwa pakadali pano munthu amene ali patsogolo kulimbikitsa anthu kuti akalembetse Lembetse. mayina mukaundula vote ndi mtsogoleri wa dziko ino, Dr Lazarus Chakwera. Mwina misonkhano yochuluka imene akhala mwina akuyenda, mwina akagwira ntchito zina za boma, kapena mwina ali ndi zochitika zina, sakumalephera kuyankhulapo kwawo anthu, tiye tipiteni tikalembetse mukaundula wa voti, foti tikakhala sinalembetse ndoti sidzakwanitsa kuponya voti. Komano kodi zipani zinazi zikupanga chani? Foti wowajaso ndi mbali imodzi ya chisankho, foti ukamba kuti tipite kukavotera, tukasankha mtsogoleri, tukasankha phungu wa nyumba ya malamulo, Kansala. Tukasankha kansala. Anthu onse aja amakhala kuti ali affiliated ku chipani. It's either ka chipani imene chikulamula boma nthawi imeneyo kapena chipani chotsutsa. Aphungu wa makhansala ndi chipani, ena ndi a UDF, ena ndi a DPP, ena a MCP, kandi AFORD, kandi Umodzi Party, kandi Petra, onse aja amakhala kuti ali ndi chipani. Kuti zipani zizi zikupangapo chani? Pa nkhani wauza anthu kuti apite akalembetse, mwina nthawi zambiri timakhala kuti tili ndi ma campaign director muchipani muja, mwina kwambiri amakangena kuti, "Okay, tiye tipiteni ku chisankho, anthu akativotere ife." Kumana chisankhochi chikuyenera chiyambire apapa. Akuyenera kutenga udindo owauza anthu kuti tiyeni tikalembetse mukaundula wa voti, kuti tikakwanitsa kulembetsa tidzakwanitse kuponya voti. For khale munthu afunitsitsa motani, koma ngati sunalembetse palibe kuchitira mwina, sungadzaponye voti, chifukwa kuti unaphonya stage yoyambirira yomwe imene ndi inali stage yofunikira. Yofunikira kwambiri kuposa mwina china chilichonsecho tikamakamba nkhani yokhudza chisankho. Mfundo yachiwiri imenenso ena akudandaulako ndi yokhudza kupezeka kwa bungwe lopereka ziphaso zonzika, National Registration Bureau, NRB, ma centers amene muli a MEC akulembesa anthu mukaundula wa voti. Nkhani yokhudza bungwe la NRB mwina tikhoza kuyambira chaka chatha. Fa itapita ku parliament kuti ziphaso zili ndi expiry date, ndiye mwina anthu anakamba da kodi unzikawo ukhala bwanji ndi expiry date, kuti ine unzika wanga akangokupasa kuyambirira chizingogwira zikhala ntchito kugwiritsa mpaka ntchito mpaka kalekale. Komano mwina anapereka zifukwa za zimene anapangira zimene kuti mwina pena anthu apeza kuti mwina ukakula, apeza mwina mmene ukuonekera wasintha, ndi mwina pena zimakhala zovuta kuti anthu akhulupirira kuti uyuyudi ndi yemweyo ndeno. Koma ayi. Somehow sichifukwa chomveka. Ndanapereka zifukwa zosiyanasiyana, and then parliament inakhala pansi ndikuwunikira nkhanicha ndikunena kuti chiphaso cha unzika chimene munthu wina nacho pakali pano uchigwiritsa ntchito mpaka, I think it was 2026, kuti pa 1 January 2026. 2026, kuti ngati pakati apa chapanga expire kama 2022, 2023, 2024, ukhalabe ukuchigwiritsa ntchito pakafika mchaka cha 2026. Ngati cha ine pano ndikuti chikutha chaka chino, yamwinanso chifukwa it was September, ndikuti chinatha mu September chaka chino, komano Koma mukhozabe kugwiritsa ntchito. Eya, mukhozabe kugwiritsa ntchito chiphaso chimenecho. Ndeno osamene ziphaso zawo zinatayika. Ndena tikabwerano ku nkhani yokhudzano chisankho, parliament yomweyo inakambirana kuti chiphaso chimene chizikhala chizindikiro cha munthu ena sopita kukalembetsa mukaundula wa voti ndi chiphaso cha unzika. Nanga si malingana ndi malamulo malamulo a oyendesera dziko. chisankho? Kuti passport sikugwira ntchito, kamwina ndi driving license sikugwira. Sikugwira ntchito, komano chiphaso chokhacho cha unzika ndi chimene munthu udzikwanitsa kukagwiritsa ntchito kuti akulembe mukaundula oponya voti. Now tapitano kumene kuja, tikamba kuti munthu akuyena apite ndi chiphaso cha unzika, komano ena chiphaso cha unzika alibe, chinatayika kapena mwina chinasowa muzifukwa zina. Chinachoka. Chinachoka. Sichinatuluke. Sichinatuluke. Ena zikumatheka nditu chaka chimene kutha chisanatuluke. Chiphaso chako komanso chisanatuluke. Ena akupita kukaponya voti koyamba, funa anasanakwanitse zaka 18, sanapatse chiphaso cha unzika, komanso funa apita kukaponya voti koyamba akuyenera akhale ndi chiphaso cha unzika chicha. Then now bungwe la MEC ndi NRB anakhala pansi ndikukambirana kuti pa center amene palonse amene tikupanga kalembera wa chisankho padzikhalanso akuluakulu a NRB kuti adzikwanitsa kuwathandiza anthu amene alibe chiphaso cha unzika, kapena chinawonongeka, kapena mwina alibiretu, kapena mwina sichinatuluke. Ndenu nkhani imene yavutano nayi, ukapita kumene kuja amakhala kuti ine chiphaso ndilibe, ndiye ndipange bwanji? Ukungopita ngati Ukungopita. munthu basi. Ndifuna ndikalembetse mukaundula wa voti koma chiphaso ndilibe, amalipirani pamene pali a NRB. Ukapita pamene paja, ena kumapezeka kuti mwina mukaundula muja alipo, komanso mwina ena mulibe kumene, kuti mwina chiphaso chinasokonekera, akumauza kuti khangati inuyo mulibemo mukaundula okhudza mwina nzika za dziko lino. Komano vuto ndokuti pena zikumakanika kuti anthu amene alibe chiphaso kapena mwina chiphaso chinasokonekera apatse pepala lovomereza kuti akakwanitse kulembetsa mu kaundula wa chisankho, zimene pena zikumapereka mafunso. Pakali panopa akumakuza munthu kuti udikire masiku 3 ngati chiphaso chako chinasokonekera kapena pa nthawi imeneyo ulibe. Akapange kayi check mu system. Akapange check mu system. Ndi just imagine munthuyo wapita lero, ndi momwe adikire masiku 3, ndikuti padutse Loweruka, la Mulungu, Lolemba. Lolemba, ndoti akuyenera adzapite Lachiwiri kapena mwina Lolembalo amene akuyenera apite akapange check. Kodi akakapita menye ndikupezanso kuti dzina lakelo mulibebwe, silikupezekabe, adzabweranso munthuyo, ndikuti zikhalo zovuta. Ndi zimene ambiri akumanena kuti Akudandaula. Akhonza kubwera, komano pa munthu zimakhala zogwetsa zopweteka. mphwayi, chifukwa ti tinene chilungamo, anthu masiku ano nthawi yoti azingokhala kupanga chinthu chimodzimodzi. Panopa anthu amakhala ndi nthawi yambiri yoti athamange apeze chakudya cha tsiku limene, ndi ambiri akumanena kuti nde munzi oti ndidikire masiku 3. 3. Kodi nzabwereso kuno? Kodi nthawi amene mufuna nzabwereso ndi nthawi ndifuna ndikasake chakudya cha chakudya banja cha langa. Ananga, kodi ndizakhala ine ndibe zochita zina, basi ndingodikira kuti ndipite kokalembetsa, ndipite ku NRB akandione kuti national ID yanga. Zili pati? Ndezidakhala zoti wapita kachiwiri nkukuza dikiraninso, mubwerenso tsiku lina. Ndekuti tikupanga frustrate anthu nkhani yokhudza kukalembetsa, ndoti chimenecho chikhalenso chiphinjo kapena mwina chikhale vuto limene libwenzeretse mbuyo anthu ambiri. Mwina bungwe la NRB likanapeza njira ina yokhazikika yoti munthu akapita kumeneko, mwina akulembetsa koyamba, pazipezeka njira ina yoti akhoza kumuthandiza nthawi yomweyo kuti akamachoka kumeneko akhale kuti wapanga register mukaundula wa vote. Komanso mwina chachikulu akanakhala zoti mauthenga ngati amene anthu Akufika nthawi yabwino. Azauziratu, ukamapita uzikhala ukudziwa kuti zomwe ndikuyembekezera ndizi. Ndizi. Ndizi, usakhale ndi ma high expectations, chifukwa ukakhumudwa suzapitanso. Suzapitanso. Ndizija anthu amangoti, "Ah, ndazisiya." Ndazisiya zovota zanuzo, kapangeni, ine sindikatani, sinzaponya nawo vote imwe ndazasankhidweyo. Ndiyemweyo. Ndiyemweyo, ati zonse zimwe mwakambirana ife tagwirizana nazo. Mwagwirizana nazo chani? Muzotakambirana chani? Zonse zimwe mwakambirana sinazivo. Momwe nafuna kugulitseni. Basi. Nenu tagwirizana nazo. Tiyeni mutigulitse, tizipita kumene tikuyenera kupita. Komano awa ndi mavuto ena amene bungwe la MEC likuyenera kuti likunikire bwinobwino. Mwina nkhani yokhudza kalembera chisankho ikhale kuti ikuyenda bwino, pasapezeke zotsamwitsa zochuluka. Mwina nkhani yokhudza kuti mwina munthu udike 3 days iyo ndi inanso imene ikukhala ngati kuti ikumabwenzeretsa mbuyo. Komanso mwina likamba nkhani yoti amene alibiretu chiphaso, kuti mwina akupanga register koyamba, amapeza kuti mwina sima centers onse amene akumakhala kuti ali ndi kuthekera kotero. Mwina pa constituency paja amakhala mwina angopanga select ma center ena kuti mwina awa anthu adzikwanitsa kuwathandiza, kuti mwina ngati analibiretu chiphaso tathandiza nonse akwanitse kulembetsa mukaundula wa voti. Komano ma centers ena zimaoneka kuti sizikumakhala kuti zikuyenda motero. Chabwino. Pomwe tili mu gawo lachiwiri, pakhala ndithu ma cases ena amene ndikuona ngati mwina nkofunikira kuti anzathu apolisi mogwirizana ndi bungwe la MEC mwina ataonikira kuti kutsogoloku zinthu zilongosoke. Taona kesi ina ku Rumphi, malo ena amene a MEC akuchitira kalembera ameneyi, munthu wina anampeza akupanga scan ma certificate a anthu amene apanga register, zimene zosemphana ndi malamulo. Mene amamugwira dzulo, mene timamva ripoti imene dzulo, nkuti atapeza kuti wapanga scan ma certificate a anthu okwana 10. Ndi nkumazifunsa kuti amapanga scan kuti Akupita apite nazo nazo kuti? Kuti akapange nazo chani? Kodi cholinga chake chinali chani? Ndiyeno mwina ndi nkhani imene tione kuti ngati a MEC kapena kuti ayitenge serious, chifukwa chakuti ukapezeka kuti ndiwe munthu wamba, mwina wapanga register kawiri, kumene ndikulakwira malamulo, akumakutenga ndikukufunsa kuti kodi umapanga register kawiri chifukwa chani? Chifukwa kumene koko ndikuphwanya malamulo. Ndiye mwina munthu uyuyu asamuse mwina futi kaya ndi official, kamwina ndi mmodzi mwa anthu amene akugwira nawo ntchito yothandiza mwina kulembetsa anthu mukaundula wa chisankho, kumana kuyena kuti malamulo atsatidwe, photo umene wapangako ndikuphwanya malamulo. Kodi mwina anthu akamamva malipoti ngati amenewa azikhala ndi chithunzithunzi chotani? Mwina zikuchitika pa nthawi imene zipaniso zotsutsa mbali nayi zikuyankhulanso zambiri zokhudza mmene mwina bungwe la MEC likugwirira ntchito zake. Yeah, kuti mwina pena sitikuona kuti tikugwira ntchito bwino. Mwa njira yayikulu tini tingonena, tingomasuka, alibe chikhulupiriro ndi alibe anthu amene chikhulupiriro ndi anthu akuyendesa amene bungwe la akuyendetsa MEC. Bungwe la MEC pakali pano. Ndiye mwina tikamamva nkhani ngati izi zikhozano kumapherezerano mawu amene zipani zotsutsa zimanena, komano bungwe la MEC imene ili pakali pano mwina tilibe nalo chikhulupiriro. Ndi nkhani imene tikuyenera kuti tiwunikire, komanso mwina chilungamo chibwere poyera, munthu yamfufuze, amupeze kuti amachita izi chifukwa cha chakuti chakuti, and chifukwa tampeza ndi olakwa, zakuti zakuti zachitika motsatira malamulo. Ngati kuli kulandira chilango, alandire chilango, chifukwa kumene wapangako ndi kuphwanya malamulo oyendetsera Komanso chisankho. funso lalikulu nkumanena kuti pofika nkupeza kuti wakwanisadi kupanga kupanga scan, scan ma certificate 10. Okwana 10, kodi anthu enawo anali kuti? Anali kuti? Komanso ndi kumene zimenezi ngati akhoza kukhala kuti wagwidwa ndi waku Rumphi, komano kodi madera enawa sizikuchitika? Madera enawa zinthu zikuyenda bwinobwino? Ayika ndondomeko zotani pofuna kuonesetsa kuti izizi zisachitikenso? Zisachitikenso. Kodi madera enawo mwina tikamaliza gawo lachiwiri, tikamapita gawo lachitatu, anthu akhalano ndi chikhulupiriro chotani kuti bungwe la MEC likugwira ntchito motsatira malamulo, likugwira ntchito poyera, likugwira ntchito mokomera Amalawi, kupanga zimene Amalawi akufuna? Fani nkhani ngati zimenezi mwina zikhoza zakhala ndi impact tikazakhala kuti taponya voti. Anthu mwina zakhala ndi zoyankhula zosiyanasiyana kuti ife timadziwa kuti zichitika. Kumbukira nthawi yakuti panachitika panachitika zakuti, zakuti, zakuti. Nthawi yakuti panachitika zakuti. Ndiye mwina pofuna kupanga clear zonsezi, bungwe la MEC lionetsa kuti mwina ma MEC officials amene akugwira ntchito yachisankho agwire ntchito motsatira malamulo. Ndifuna tibwere pang'ono ku ma figures, manambala anthu amene alembesa mugawo loyamba. Tikamba kuti total figures ndi about 2.2 million, komano tikati tiagawe, 1.3 million ndi amayi. pamene over 800,000 ndi abambo, zomwe zikuoneseratu kuti anthu ambiri amene akukhala ndi chidwi kapena akupeza mpata, mwayi kupita kukalembetsa mkaundula wa voti ndi amayi kuposa abambo. Nchifukwa chani mwina izi zili choncho? Of course timazoti chiwerengero chathu chachikulu amachuluka kwambiri ndi amayi ndi achinyamata. Achinyamata. Tiyambirepo kuti ndi chifukwa chani abambo ambiri aoneka kuti sakupita kukaponya Sakupanga voti. nawo. Amene ndinondo kaponya voti, komano kupita kukapanga register. Inuyo azibambo, inu mwakalembetsa? Ife takalembetsa. Liti? Dzulo. Inu? Ah, tikamaliza program tipita. Okay, chabwino, zikomo kwambiri. Tikamaliza program mupita Tipita. mukalembetsa. Ifeyo anzangu 1.3 million wandiyimirira, kwanane ndipita. Chabwino. Tibwere kwa abambo. Ndi chifukwa chani mwina zikuoneka kuti abambo ambiri sakupita kukalembetsa mukaundula wa vote? Pakhoza kuti pali ma factors angapo amene akupangitsa. Mwina akhoza kukhala kuti abambo amene tikamba pakali apa ndi amene amayenera kuti apite akalembetse, komano mwina mmene ilili population kuti ambiri ndi amayi. Sikubalansa. Eh, sikubalansa. Akhoza kukhala kuti amayi akuyenabe kuti akhalire ndi ambiri basi, komano mwina nkutheka pena abambo ambiri timanyalanyaza pochita zinthu nthawi zambiri. Mwavomereza, eh? Eh, tivomereza. Zikomo kuti mwavomereza. Nthawi zambiri timasiyira amayi, or even kuti kuli msonkhano wa mmudzi wachitukuko, mata tapitani mukamve kuti akuti chani, mukabwera muzandiuza. Mwana akufunika ku sukulu, kuyena upite makolo, Tapitani. Matati, tapitani, mukabwera muzandiuza kuti akuti munda chani. Tikatrefereza, tapitani. Eh, tapitani, ndaganyu muzandipeza. Ndi mentality imene ilili mwa abambo imene pena sikutithandiza ngati dziko, foli mwina zambiri tikumasiyira amayi, komano tikangana ma position kumtunda ukuku apezera ambiri ndi abambo kuposa amayi. Even ku parliament kumene mwina pakati pa nkhani yokhudza 50-50 campaign, kuti amayi ndi abambo akhale ofanana in terms of Poyamba tinali pa 60-40, pano kuti ayi, ikhale 50-50. 50-50, kuti representation ya ziganizo izikhala kuti ndizofanana. Ndeno tikangana kumtunda kuma position ambiri akutengedwa ndi abambo, komano tikabwera pansi apapa tikusiyira amayi. Pamenepo ndi pameneno pali vuto timene kuti titikonze. Tiyena abambo tiyambeno kutenga udindo oyang'anira china chilichonse. Pali zochitika zokhudza dziko, tiyena tikhale patsogolo. Amayi aja akamabwera azibwera kumbuyo kwathu, kuti ngati abambo ayambitsa apa, tiyeni ifenso titani? Tipite. Tathandizire. Tiye tathandizeni. Komano tikamapeza kuti zambiri tikuwasiyira amayi, papita kimwe ndikuweza tikudanda kuti azakuti sizinayende bwino. Eh, sizinayende bwino. Kodi inuyo ngati abambo munatengapo gawo lanji? Chakuti sizinachitike mmene mmafunira, kodi inuyo munatenga gawo lanji? Munatenga mbali yanji? Kodi munathandiza kuti zinthu ziyende bwino? Ndiyeno ndi nkhani imene tikuyenera kuti titiwunikire ngati abambo, mwina tisinthe kaganizidwe. Mwina pakali pano makamba kwambiri nkhani yokhudza mindset change pa zinthu zosiyanasiyana. Sina chonse imene tikuyenera kuti tasiyire amayi. Ifenso ngati abambo mwina zikhala patsogolo pochita ziganizo. Mwina samangooneka kuti tikakolola ndikumaona kuti ine ndine mutu wa banja. Mutu wa banja pa ndalama. Koma nthawi Kodi yolima, bwanji? nthawi yolima simaoneka ndi masira ziganizo amayi. zina simmapanga nawo. Simmapanga nawo. Koma foti pabwera ndalama. Nda ine ndi mutu wa banja. Chabwino. Iya, ine mwakuti pamene nthawi yopanga zinthu zinazi masira okhaokha amayi, kumapita kumunda kumalima, kumano nawo akolola, mukuti iya, chimangachi tigulitse kumatumba awiri, zipepese, iya, nongole nsana imeneyo, nsana wakowo sunakwanitse kuupinda. Ndiye mna ndi nthawi imene tikuyenera kuti ino tizipanga zinthu mozindikira, tidziona kuti ine ndi munthu wamuna, ndi munthu amene ndikutsogolera banja, ndi munthu amene ndi udindo waukulu umene ndikuyenera kukhala patsogolo pa china chilichonse. Ndiye mwina kuma centers amene tikulembetsa kaya tikuchita kalembera pakali pano, tiyena abambo tipite ochuluka, tiye tipiteni ochuluka, komanso talimbikitse ana athu amene akwanitsa zaka zoti akhoza kukaponya voti Funso apite losalira kumeneko. limafuna lizibwera kumbali imene kuti kodi achinyamata nthawi zambiri timangoti, "Ah, ife andale, atsogoleri osiyanasiyana amangotigwiritsa ntchito pofuna kupanga ziwawa, zipolowe, nthawi ya kampeni ndiye tizikayambisa nyimbo, koma mwina ku zinthu zina samatipanga involve." Apa tili ndi mphamvu, uni mwayi wathu kuti tikalembese mayina kuti nafenso tikhoza kusintha zinthu chaka chammawa, koma sitikupita. Sitikupita. Kodi ngati sitikupita, ndiyeno akuluakuluwo atidalira bwanji kuti Komanso zinthu zisintha bwanji? Zisintha Mukungodandaula, mwayi umene mwapasidwa kuti musinthe Ndimenewo. zinthu simukugwiritsa ntchito. Simukugwiritsa ntchito. Ndi nthawi yoti no tikuyenera kuti tizindikire kuti pakati panopa population ikusintha, kuti no ambiri akukhala kuti ndi achinyamata kuposa akuluakulu. Mwina nthawi imene mbuyo mwa ambiri anali achikulire kuposa achinyamata, kumene pano zinthu zikutembenuka, achinyamata ndi amene tilipono ochuluka kuposa akuluakulu. Ndi nthawi yoti titenge ma udindo, ndi nthawi yoti tikhale patsogolo popanga demand zitukuko zimene ife tikufuna. Fondo kuti dziko limwina tikalilekerera apa, mwina pakhale pachika zinthu zake zoti sizikukomera ife, ndikuti zimenezo sizakomeranso ana athu. Mapiri ake adzayambano kumatiloza ife zala kuti nthawi imene kunali mayi athu, nthawi imene kunali bambo athu, anakanika kuyendetsa bwino zinthu, anakanika kupanga zinthu zokomera ife ngati anawo. Ndete tipiteni tikalembetse. Kuti tikazafika nthawi yoponya voti, tidzakwanitse kupanga chisankho choyenera, tidzakwanitse kupita kukaponya voti ndi kusankha adindo amene tikuwafuna, foti amenewo ndi amene adadzatsogolere ife. Komano akuluakulu, atidalira bwanji ngati ifeyo sitikukhala patsogolo popanga zinthu zosiyanasiyana? Tikuyenera kuti tiziyamba ndi ifeyo. Akationa ife tili active, akhoza kuona kuti ayi, nyamata khangati akupanga izi, tiye athandizireni. Ayi, nyamata akupanga izi, tiye athandizireni. Ayi, nyamata akuteni kuti tingachite motani kumene zinthu zizi zipitirire kupita patsogolo? Ndinaonera video clip ina yake pa, should be pa TikTok. Producer nakwawilongo amati BFB, of course ndi woyimba, ananena kuti kodi achinyamata tikumakhala kumadandaula kuti akuluakulu akutipondereza, akuluakulu akutikhomerera, sakutipatsa maudindo. Kodi akupatsa bwanji wewe udindo pamene iweyo pawekha ukukanika kupanga ziganizo zoyenereka? Ukanika kuzikhulupirira. Ukanika kuzikhulupirira. Ndi of course kuna anapeka chitsanzo kuti anyamata ambiri mumakhala ndinu ma admin ama WhatsApp group, koma otumizana zithunzi zolakwika, ali otumizana zithunzi zolakwika. Oh, sitikhala magrupu anzeru ya. Simakhala magrupu anzeru. Ndingati kupanga zimenezo, kodi akuluakulu akhala afuna tithandize, ayambira pati? Azitithandiza kuti chani ifeyo? Nakumapita anati ayi, akuluakulu, tiyeni muzitilamulira, ife ngati anyamata sitinakonzeke. Tikakonzeka tizakuwuzani. Ndiye mwina pena kuitenga video imene ukhoza kuona ngati mwina pena akuyankhula za chipongwe, komano pena akuyankhulanso zoona, kuti mmene anyamata tikuchitira zinthu zathu, mwina mmene tikuganizira, pena timangowapanga blame akuluakulu achota simukutipatsa maudindo, mwina mukhala ngati mukutipondereza. Komano kodi ife patokha, are we ready to take those positions? Ndife okonzeka kutsogolera? Tipezeka kuti ayi. Ndeno nthawi ndi iyi, tikuyenera tikhale patsogolo pochita zitukuko, patsogolo potenga maudindo. Mawu omati anyamata ndi atsogolera mawa anatha. Anatha. Tinasintha. Achinyamata ndi atsogoleri alero. Komano zochitika zathu kodi zikuonetsa ndife zosiyana. atsogoleri? Zosiyana. Tikupanga zosemphana napo zoti akuluakulu aja zaka 75, 80 Akakamirabe maofesi. Akakamirabe maofesi, akutilamulabe. Foti ino anyamata zochitika zathu sizikupereka chilimbikitso kuti akuluakulu aja akhoza kulimba mtima kuti mmene zafika apa, ine ndikhoza kusiya, anyamata tatengani mutsogolere. Chibwana chikumachuluka kwambiri. Ndeno zonsezo zikuyenera kuti ziyambire ino apapa. Tiye tipite tikalembetse ochuluka, tidzakwanitse kupanga chisankho kuti tidzaponye voti pa chisankho cha chaka chamawa. Pamene tikupita ku chisankho cha chaka chamawa, nafotokozapo kale pang'ono kuti nthawi zambiri timakhala tikudandaula kuti angotigwiritsa ntchito kuti tisokoneze misonkhano ya ena, tiyambise ziwawa, zipolowe. Pamene tikupita ku chisankho cha chaka chamawa, tsogolo lonena kuti achinyamata sagwiritsidwa ntchito this time around mukuliona? Sitinganene kuti tsogolo loti sagwiritsidwa ntchito. Tiyeni titengere zimene zachitika mumzinda wa Lilongwe. Dzulo mu mzinda wa Lilongwe taona zithunzi zosiyanasiyana zimene Zosiyanasiyana. zimayenda mmasamba amchezo. Tikationesesa anzathu amene ananyamula zikwanje ndi zinzake Ndachinyamata. Ndachinyamata. Eya, foti achinyamata apatokha nkhani imene kuti timakanika kupanga chiganizo kuti wandale wabwera, watipeza ife, ndimafuna ndikupatseni 10 kwacha, mupite mukatchingira ujeni pa msewu, akupita kukapanga msonkhano wakuti asakadutse. Ife ndikuvomera kuti ndikupita ndikapange zimenezo, ndikuti mwina pena kaganizidwe kathu Kabwera sikali bwino. mbuyo. Komanso ndikuti ngati nzika za dziko la Malawi tikukanika kuyang'ana amene dziko lathu likuyenera kuyendera, tikukanika kupanga ziganizo patokha, foti mwina tibe chochita, ndeno tikumangovomera china chilichonse. Komano kupanda chochita isakhale excuse zoti ena ake apezerepo mwayi kuti atigwiritse ntchito pa zinthu zosayenera, pa zinthu zomwe sizingapindulire dziko la Malawi, pa zinthu zopanda nzeru. Tikuyenera kuti patokha tizikwanitsa kupanga chiganizo. Ndeno kubwera funsano loti kuti kodi tiyembekezere kuti achinyamata sagwiritsidwabe ntchito tikamapita ku chisankho? Awopo sitinganenere kuti sagwiritsidwa ntchito kapena agwiritsidwa ntchito, chifukwa chakuti alipo ena chochita chawo ndi chimene chocho. Amadikira nthawi chisankho amadikira nthawi ngati iyandikire. imeneyo kuti mwina apeze T-shirt, apeze kamwina ndi kandrama kena kuti mwina kathandizire. Komano ndrama, amati ndrama yopatsidwa munthu sungapangire chitukuko. Tikuyenera tikhale pansi ndikuwunikira moyo wathu kuti kodi ineyo akuti ndipite ndikatchingirawo pansewu olo ndikawutchere nyumba, Ndipindula what am I chani? benefiting? Ikamatha tsiku Ndipindula ndikhala ndapindula chani? chani? Akupasa 10 kwacha, koma 10 kwacha udya masiku mpaka liti? angati? Tipeza kuti inu ndine tayambana chifukwa mwina inu mukutsatira chipanichi, inunso mukutsatira chipanicho, komano akuluakulu achipani kuntundako akucheza, iwowo alibe mangawa ndi nzake. Zawo zili pabwino. Zawo zili pabwino. Inuyo ndi amene pansipo akupanga mukukonda. ma meeting yawo makamwati kumeneko, komano inu ndine tayambana foti mumatsatira chipanicho, ine ndimatsatira chipanicho. Udani wopatsirana. Udani wopatsirana, udani umene iwe sukudziwa kuti kuchokera pati. Ungojoyina. Ungojoyina chifukwa awo ndi awo andituma kuti ndipite ndikatchingirawo pansewu. Zimene tinaona dzulo mu mzinda wa Lilongwe si zinthu zabwino, chifukwa amadziwa akuluakulu kuti ife ngati takula mwina sitingakwanitse kuthamanga, komano tiapeze awa. Tanyengerere chifukwa cha ndalama imene tili nayo, apite akapange zinthu zosokoneza, zinthu zimene sizingapindulire dziko la Malawi. Chabwino, ndimene tikuchitira mpulogalamu yalero ya Nzika ikuti njimakamaka kuwunikira gawo la ntchito yolemba mayina anthu mukaundula wa voti pokonzekera chisankho cha chaka chammawa kuyambira pa 9 mpaka pa 22 Novemba ndi gawo lachiwiri. Ngati kwanuko ntchito imene yayamba, tikulimbikitsani kuti nanunso mupite mukalembese dzina lanu mukaundula wa voti kuti chaka chammawa pa 16 September muzakhale ndi mwayi komanso mpata osankha mtsogoleri wa dziko akumtima kwanu, phungu wa nyumba ya malamulo komanso kansala. Tionera izi pang'ono, tibweranso posachedwa. Ikhoza kusintha zinthu voti yanga. Bungwe loyendetsa zisankho la Malawi Electoral Commission, MEC, likudziwitsa anthu onse kuti gawo lachiwiri la kalembera wa voti lichitika kuyambira pa 9 Novemba mpaka pa 22 Novemba 2024 m'maboma awa: chigawo chakumpoto ku Rumphi, Nkhata Bay komanso kulikoma; chigawo chapakati ku Kasungu, Kasungu Municipality, Mchinji, Dowa ndi Ntcheu; chigawo chakummwera ku Zomba, Zomba City, Blantyre, Blantyre City, Thyolo komanso Luchenza Municipality. Malo olembetsera voti azidzatsegula nthawi ya 8 koloko mmawa ndi kutseka 4 koloko madzulo, kuphatikizirapo Loweruka ndi la Mulungu, komanso adzakhala otsegula nthawi ya nkhomaliro. Kulembetsa mayina ndi kwa onse amene akwanitsa zaka zovotera 18 kapena kupyolera pamenepo, kapenanso amene adzakwanitse zaka 18 pofika tsiku loponya voti lomwe ndi pa 16 September 2025. Anthuwa akhale kuti anabadwira kapena amakhala kapena kupanga bizinesi kapena kugwira ntchito ku dera limenelo. Popita kukalembetsa, chonde tengani umboni wakuti munalembetsa mkaundula wa unzika, monga chiphaso chanu cha unzika, ngakhale chimene masiku ake ogwira ntchito anadutsa, chopanga expire. Kwa amene munalembetsa unzika koma ziphaso zanu sizinatuluke, pitani ndi umboni umene anakupatsani oonetsa nambala yanu ya unzika ndipo akakuthandizani kuti mulembetse mkaundula wa voti. Ngati umboni wa unzika watayika, kung'ambika, kusweka, kufufutika kapena kusowa, pitanibe kumalo olembetsera voti ndipo ogwira ntchito ku NRB omwe akakhale pamalo olembetsera voti akakuthandizani pokupatsani lisiti la umboni lina lomwe mukagwiritse ntchito polembetsa mkaundula wa voti. Ngati simunalembetse unzika, pitani pamalo akalembera wa voti ndipo ogwira ntchito ku NRB akakuthandizani malingana ndi malamulo komanso ndondomeko zolembetsera anthu mkaundula wa unzika. Chonde kumbukirani kuti gawo lachiwiri lolembetsa mayina mkaundula wa voti lichitika kuyambira pa 9 Novemba mpaka pa 22 Novemba 2024 m'maboma awa: chigawo chakumpoto ku Rumphi, ku Nkhata Bay komanso kulikoma; chigawo chapakati ku Kasungu, Kasungu Municipality, ku Mchinji, ku Dowa ndi ku Ntcheu; mchigawo chakummwera ku Zomba, Zomba City, ku Blantyre, Blantyre City, ku Thyolo komanso ku Luchenza Municipality. Atsogoleri a zipani, ma shadow, mafumu, atsogoleri a chipembedzo ndi ena onse, chonde limbikitsani anthu anu kuti akalembetse mkaundula wa voti tsiku lotseka lisanakwane. Ngati munalembetsa mu gawo loyamba, musalembetsenso mu gawo lachiwiri. Ngati mwasamuka kumene munalembetsera mu gawo loyamba, dikirani, nthawi ya ma transfer ikubwera ndipo mudzatha kusintha malo ovotera, koma chonde musakalembetsenso kachiwiri. Kulembetsa koposa kamodzi mkaundula wa voti ndi mlandu. Chonde musavale makaka achipani pamene mukupita kukalembetsa voti. Voti yanu, ufulu wanu, kusankha kwanu. Mphamvu zanga. Kanema Manja instruction video. Signing up. If you are not yet registered, click on the Sign Up tab. Registration. Fill the form to register. Note that you only need to register once. Create a password. Create a password that is unique and memorable. Make sure not to share this password with anyone. Retype the password you added in the lower text box, then click Register and you will be directed to the login page. Enter your username. Enter the username you registered with. If it is a phone number, start with the country code +265 or any country code that you are using to register. Entering the password. Enter the password you used when registering. Keep Me Signed In option. Make sure you turn this option on and take note that ticking the Keep Me Signed In option will keep you signed in until you manually log out of the app. Keep Me Signed In option off. If the Keep Me Signed In option is not ticked, once the app is completely closed, you are automatically logged out and will have to log in again. Thanks for being a part of this Kanema Manja experience. Uthenga okulimbikitsani komanso kukumbusani madera omwe mukuchitika gawo lachiwiri lakalembera wa mayina mukaundula wa voti amene wayamba pa 9 November ndipo afika kumapeto pa 22 November, komanso kukukumbutsani kuti tapanga download Kanema Manja kuti nanunso mupitirire kusangalala ndi mapulogalamu osiyanasiyana. Apa tili mugawo lachiwiri ya pulogalamu yathu yalero ya Nzika Ikutinji, ndipo tifuna tikhale tikuonanso ndalama imene macandidates osiyanasiyana akuyenera kupereka kuti nawo azakhale ndi mwayi makamaka opikisana nawo mipando yosiyanasiyana pa chisankho cha chaka chamawa. Malingana ndi bungwe la Malawi Electoral Commission MEC, nomination fee ya anthu amene afuna azapikisane nawo pa mpando wa mtsogoleri wa dziko, abambo ndoti azilipira 10 million kwacha, pamene amayi nsati amayi koma kumbali ya aphungu abambo azilipira 2.5 million, pamene phungu amene afuna akayimire koma wamkazi azilipira ndithu half ya 2.5 million imeneyo. Makhansala abambo azilipira 20,000, pamene amayi komanso achinyamata azilipira 100,000. Pa mpando wa phungu komanso khansala, amayi ndi achinyamata komanso amene ali ndi ulumali osiyanasiyana azilipira half ya ndalama imene abambo akuyenera kulipira. Pamene pa mpando wa mtsogoleri wa dziko palibe kusiyanisa kuti candidate ndi wachizimayi kapena ndi mzibambo. Presidential candidates 10 million kwacha, parliament 2.5 million abambo, amayi achinyamata komanso amene ali ndi ulumali osiyanasiyana 1,250,000, makhansala abambo 20,000, amayi achinyamata komanso amene ali ndi ulumali osiyanasiyana 100,000 kwacha. Ndekuti zinthu zasintha, fundo ndalama yono yakwera. Kuchokera pa tingoti chaka chatha cha chisankho, noti chaka chatha cha kalenda, kumano chaka chisankho chomwe tinali nacho chapitachi, ndoti ndalama yakwera. I think last year it was around 2 million. 2 million kwacha for presidential candidates. Ndoti pakati pano aonjezera pono 8 million kwacha kufika pa 10. Komano chinanso chimene anthu akuyenda kudziwa ndi chokuti ulendo uno palibe zopita ku MEC katenga ma nomination papers, kenako ndikapangano ma process ena onse kakuti ndalama ndidzaperekano kumapeto. Panopa ukumamba kupereka ndalamayo ukamapita ukatenga mapepala. Panopa ngati mmene timapangira business iliyonse. Abetha mufuna sapato 10,000. 10,000. Pereka ndalama inu mutenge sapato. Akufuna kuthetsa chibwana chomwe chinachitika mu chisankho cha 2019. Chinali chibwana kodi? Chinali chibwana ngati chani mechi. Apeza kuti mekuja akuluakulu ameke abwera kumene kuja kwabwera anthu osiyanasiyana amba kupanga verify mwina mapepala aja kandi kuona kuti khangatitu apa pakusowekera nomination fee kodi ili kuti. Peza nomination fee ija palibepo, kenako makhaudi zinthu zimene sizikuyenda ziziyenda choncho. Komano nawo ukamakapereka ndalama, ukamakapanga zinazo utapanga kai deposit ndalama. Ndeno yankhani ndimeneyo. Manjirana ndono onese kuti wewe uli serious ukufuna ukapikisane na. Osati zongoyesa iya. Osati zoyesa. Ngati kuona ndalama ulibe sukwanitsa. Zisiye. Amene atakwanitsewo apita akapange. Kuchipani cha UTM ngati umaudi akapikisana pa mpando mtsogoleri amapereka 20 million kwacha, ndekuti it's double imene ili kumeke ndoti anthu apereka. Anthu akwanitsa. Ngataona anthu akutulusa ma 20 million. Akakaniki 10 million. Anthu apereka. Ndipo ubunge la MEC chaka chino lipanga ndalama. For okay. Inu ndoso. Yeah, okay, just imagine kuti pa ma 10 meter apo alipo mwina anthu 10. Yeah, ni ndalama yambiri. Ndi ndalama yambiri. Pamuona tsogola ma candidates atafika 10. Tiona kuti zikhala zikuyenda mona fa kuliso paja independent, kumabweranso ena independent, ndi mtengo wake ndi omwewo. Ndiye tiona kuti zikhala zikuyenda motani. Komano mwina nkhani ipiteno kwa achinyamata. Mwina ku president iko sitinafike ngati achinyamata. Mwina sitingafikire malingana ndi ndalama zomwe zimafunikira. Komano ma position pa kansala pa member of parliament pene tikhoza kukwanitsa achinyamata, amayi komanso anthu amene tili ndi ulumali osiyanasiyana. Kansala 100,000 wachinyamata tikhoza kukwanitsa. Tiyeni tiyesetse, tipange yesu imene tingakwanitsa kupa, koma tisapite kukaba kapena kupita kukatenga ngongole kwasokoneza pena pake kuti upeze ndalama kuti ukapangire kumene. Iya, tisayedutse njira zoterozo. Koma ngati ndi kuthekera kotero, tiye tipeze ndalamayo, tipite titsatire process yonse bwinobwino, kandi pa ukhansala tikayimirire, kandi pa u MP tikayimirire achinyamata, amayi komanso anthu amene tili ndi ulumali. Ndicho ningachokuti zinthu zina anthu ena akamapanga ma decision tizikhala kuti we are directly involved. Mwina samangomva zothaitha kuti kunali mkumano uku, atakambirana zakuti, tonse tikuyena titsatire izi. Tikuyena kuti ifenso tizikhala tili mbali imodzi yopanga ziganizo. Ndiye ndalama ndimeneyo, ngati ndikukwanitsa kotero, tiye tikwanitse kuti mabungwe ena amatha kuthandiza achinyamata kuti mwina mmafuna mutere, kuli achinyamata, kuli amayi komanso amene ali ndi ulumali osiyanasiyana. Kuti mwina mmafuna mutere, musimunakwanitse, ife tikuthandizani motere, inu tapanga. Ndiyo chimene kandalama kakhoti kakwana, mupite kumeneko mukapikisane nawo. Komanso mwina tikamapita kukapikisana nawo, tisapite ndi mtima kuti ndikukapita kukapambana. Tiyembekeze china chilichonse, tikhoza kugonja, tikhoza kukapambana, komanso mwina zikhoza kupeza mwina kumeneko sizinatikomere, tidzavomereza chonse chimene tidzabwere ndikupanga support anthu amene apambana, asankhidwa nthawi imeneyo. Komano nkhani yokhudza ma nomination fee ndi imeneyo, kuti 10 meter presidential candidate ndoti ayi, tiona zipani zikupereka kwanu, zonse zikhale zikuyenda bwino, fuwa palibe amene angafune anthu amene amapangira kampeni muja sangane tingopanga kampeni kandi udaya basi sitikaimaso, sizingatheke. Ndikuti anthu ndalama apereka, tiye talimbikitseni anthu akapange register kuti akakwanitse kuponya voti. For zonsezi zikutsamira pa registration yopoti anthu akapange register, kenako adzakwanitse kuponya voti. Pamene tupita kumapeto a programu yathu ya lero, gawo loyamba la kalembera wa mayina mukaundula voti linachitika, tinamaliza. 2.2 million people apanga register. Gawo lachiwiri layamba from 9 November, lifika kumapeto 22 November. Ma figures tiona kumapeto akamaliza anzathu ntchito imene ya bungwe la MEC. Gawo lachitatu likuyembekezeka kuyamba pa 28 November mpaka pa 11 December. Maboma a Lilongwe, Mangochi, Mzimba, Mwanza, Chikwawa komanso Nsanje. As we are going towards ku gawo lachitatu, ndi zinthu ziti, ma key issues amene mukuona kuti nkofunika kuti akonzedwe kuti zinthu mwina ziyende ku magawo olembesa mayina mukaundula voti? Ndikuti nkhani yoyamba ikhale kuti bungwe la MEC komanso nthambi zina zimene zimagwira nawo nkhani yokhudza chisankho, mafumu ndi adindo osiyanasiyana m'maderamo, tiyeni tiyesetse nkhani yokhudza mauthenga afalikire bwinobwino, apeza anthu onse, kuti wina aliyense amene ndi mpata, wina aliyense amene ndi kuthekera, amene anakwanitsa zaka zolakhuza kupita kukaponya voti, apite kumeneko akalembetse kuti adzakwanitse kuponya voti. Komanso ndoti mbali inayi, tikamapita no mu gawo lachiwiri, patu kamba tikalembera chaka chinakhala m'magawo atatu: gawo loyamba, gawo lachiwiri ndi gawo lotsiriza. Sitidzabwereranso kukachita kalembera. Tikabwera pa center, itapanga kalembera, tamaliza, ndiye kuti tikupita. Sitidzakhala tiye tipitenso kwakuti tikapangenso kalembera, ayi. Which means tikaphonya nthawi iyi, ndiye kuti palibenso nthawi imene tidzayipeze kuti tipite tikaponye voti. Neno bungwe la MEC komanso NRB akuyenera kuti zipangizo zawo, anthu awo ogwira ntchito akhale kuti ali ndi kuthekera kopereka ma services amene anthu akufunira. Akapita pa center kuti apanga register, wina aliyense amene wabwera akuyenera kuti amuthandize mungakuyenera kuti amuthandizire. Izi zomati ukabwera after 3 days, ndikuti zikhoza kubweretsanso mavuto ena. Foti waja ayika nthawi kuti masabata 3 tikhala tikupanga register, sakumayika nthawi yowonjezera. Ndena munthu uyu wabwera kuti azapange register, komano mwina pa zifukwa zina mamuzoti apereke ku nyumba, akabwera after 3 days, kumene tione mu data mwathu zinthu zikuyenda motani. Kodi muzakhala nthawi ina yowonjezera? Ndiyankhula ndoti ayi, akayika masabata 3 ndi masabata 3, amaliza, amaliza. Ndiye zinthu zikuyenda tizipangeno consider tikamabwera mu gawo lachitatu, kuti china chilichonse chikhale kuti chili mchimake. Anthu akabwera pa registration center apange register. Ngati kuli kumadera kuti ndikovuta kufikirako, tikamba ino ni nyengo ya mvula, akuyenera kuti apangire tu plan, akhale ndi zipangizo zonse zoyenereka kuti akapita pa center ntchito yonse ikhale kuti ikuyenda bwino kwambiri. Komano uthenga waukulu wopita kwa Malawi, tiye tipiteni tikalembetse, kwa tikakanika kulembetsa sitidzakwanitsa kuponya voti. Kuponya voti ndi ufulu wathu, ndi udindo wathu umene tikuyenera kuchita ngati nzika. za dziko lino. Pena anthu amene ali maudindo amatha kupanga matukutuku kachani, koma imafika be nthawi amatifuna. Nthawi yake ndinoyo. Ndi imeneyi amatifuna. Ili ngati nthawi ya convention, delegate amakhala munthu ofunikira amakhala kwambiri. Ofunikira. Ndezonsezo zili mu mphamvu ya voti yanu. Tikapita Amati tikakalembetsa, voti yanu ndi mphamvu yanu komanso ufulu wanu. Tikapita tikakalembetsa kumene uja, akatipatsa kapepala kamene titazagwiritsa ntchito poponya voti. Tikakasunge pabwino poti mwana asafikire, komanso mwina ena tini nyumba zimene zili ndi makoswe, makoswe asafikire. Komanso ndi nthawi ya mvula. Nthawi ya mvula, tisanyowe, tisunge malo abwino. Pakadzakwana pa 16 September tidzadzuke ndikupita kukaponya voti 2025. Dziko la Malawi lili m'manja mwanu, chifukwa choti muzakhala mwaponya voti. Ngati simuponya voti, ndikuti zinthu zina zikazachitika zoti sinakusangalatsani, muzakhala mulibe mphamvu yoyankhula. Koma nthawi ndimeneyi, tiye tipite tikalembetse kumadera kwathu. Amene abwere mu gawo lachitatu, tiye tikhale wokonzeka. Sizikumachedwa ukapita kumeneko, mwina even 10 minutes sikumakwana, mwakhala munthu wapanga register, wabwerako. Zonsezi m'manja mwathu. Tiye tipiteni tikalembetse. Komanso chinthu china, sitikumalembetserana kuti mwina achoka apita kuntchito, Ndakalembetsera. Ndikalembetsere, kaya mwina apita ku sukulu. Tikulakwira malamulo. Tikulakwira malamulo. Akati njata tisambe udabwa. Eya, kapena mwina kuti awa ndi achikulire, sangakwanitse kuyenda, ndiye ndikalembetsere. Sizikumayenda choncho. Pezani njira yoti ngati ali achikulire, mwina ndi agogo athu, tiye tipezeni yoti tatenge apite akalembetse okha mukaundula wa chisankho. Chabwino, thokoza kwambiri kunali monse program ya lero. Zikomo kwambiri. Zikomo. Ndimene tamalizira program ya lero ya Nzika Ikutinji. Makamaka timakambirana nkhani yokuza ntchito yolemba anthu mayina mukaundula wa voti, pomwe tsopano tili mu gawo lachiwiri. Timawunikira kuti gawo loyamba layenda bwanji ndi magaps athu amene analipo, komanso kuti pamene tipita chitsogolo gawo lachiwiri, gawo lachitatu, kuti kodi anzathu abungwe loyendetsa chisankho la Malawi Electoral Commission MEC ndi ma stakeholders makamaka osiyanasiyana amene amagwira nawo ntchito, kuti kodi akonze pati, awunikire pati kuti zinthu zipite chitsogolo. Kumbukirani kuti voti yanu ufulu wanu, muli ndi mphamvu yosintha zinthu mdziko, kupanga shape kuti dziko liyende bwanji. Tiyeni tipeze mpata tikalembese kuti nafenso tidzakhale ndi mwayi ozaponya voti yosankha mtsogoleri wa dziko, phungu wa nyumba ya malamulo komanso kansala pa 16 September 2025. Ine dzina langa ndi Bertha Chirwa. Tagwira ntchito ndi Maxwell Frank komanso Pilan Goba pa kamera komanso Officer Jordan pamakina. Mukhale ndi tsiku lopambana.